Tulasikor Adi Blog ni bisingo kelaijak Anaht High School Rwng Swrwngwi Tongnai Class 1 siming Class 10 jora Phiaba borok Anaht High School Rwng Swrwngwi Tongu borok o Anaht High School Rwng Swrwngwi Tongmani bisingtino borokni orobo chamung midday meal charijagui tongo phiaba borokni oro midday meal chariwi tongmani o Mayrum rok belai yong butup yong sajak omo haikino chariwi tongo Anaht High School Rwng Headmaster Nipen Mayrum yong sajak butup ungjak obono Chariwitongu High School Rwng Headmaster Nipen bini oro satoro Rwng Swrwngwi tongo 108 jona wani siming 10 jora 108 jona tongo bini oro student phiaba omono Chariwitongu Nipen Chariwitongu o Mayrum Hamya o Mayrum kosok o Mayrum yong sajak obono Chariwitongu Nipen tai Anaht High School SMG committee hinui songsawi tonijakmani oro chairman hinui songjak president secretary hinui songjak tongo phiaba oborokbo somoi mote thangui omo hairokno dekson khlaiya phiaba tini sakbaithang thangui naimani yagolo nogukha omo hai Mayrum Hamya Chariwi tongmani chirairokno paithago Anaht High School Rwng Headmaster Nipen koktuma thumnai bai kok swngjak puru mungsa sanani nailiya bo mungsa jawab binani lama krikha bo Mayrum Hamya chari tongmani bagui tai oro midday meal songnai bukhok song borok khorokni songwi tongjago 108 jona chirairokno chariwi tongo borok songui phiaba o Mayrumno songui charima tongjago phiaba borobo saka jong o Mayrumno songya o Mayrum songka hingke cherairokni bohok bukha derawi mano sak hamya bemar ongui mano hinui samano bisingdi phano mungsa ongya monono songdi hinui headmaster bai dagijago cherairokno chanan bagui amon bagno songui ma tongjago Anaht High School Rwng midday meal songwi tongnai khorokni bukhok song dagijago Anaht High School Rwng Headmaster Nipen bai dagijang bagui songui ma chariwo cherairokno o Mayrum yong sajakno Anaht High School Rwng SMG committee hinui khawui rijago SMG committee hinui khajamani bisingtwi oro burini bisingono president songjak tongo tai burini bisingono secretary rok tongo tai chilani bisingo hingke chairman rok hinui tongo phiaba chairman siming obo haike podiwi tonjago yang samungkhe bole tangya yang president hinui tonijago yang mungsa jaga phano samgo nangya yang secretary hin tonjago mungsa jaga phano samgo nangya yang Anaht High School Rwng tabuk Mayrum kosok charijagui tongo Mayrum yong sajak Mayrum kwkhoi mai kwkhoi khejari yang sakhano mai sakhano yang mai kwkhoi obo hai chawi ma tongmani rokno hai boleno thangui naiya yang sakni obo sarokbo orono poriwi tongo orono Rwng Swrwngwi tongo phiaba borok omo hairokno thangui naiya oroni tabuk SMG committee hinui khawui tonijaknai rok yang samungkhe boleno barjamani tonijago yang samungkhe boleno omo hairokno daitto tui nainai kwrui hingke obo hai SMG committee rokno change khlaimani chajago chini bukhao ba ani bukhao hingke gai oro sudu boroni busa siming poriya o SMG committee ni je president secretary je chairman ni busa busok siming poriya oro poriwo kwbangma Rwng Swrwngwi cherairo kwbangma borokni busarong oro pori phaibayo phiaba poriban bisingtino hamkrai ongo hamkrai wngnani bagino kaham wngnani bagino omo haike kaham dagi jago phiaba o chamung rok kaham chakhai se sak hamnani kaham tongkhai se sak naithoknani obon bagino phunukjago khapon dahotai buhok song SMG committee hinui siming khai tonijama bai omo hairokno thangui naiya omo hairokno saiya ongui manglak thangui saibaidi joto guardian nok omo hai Mayrum kwkhoi yong sajak yong butup ungmarokno bo norok tini social media ni bisini nukha hingke norok thangui complain khlaidi headmaster Nipen Anaht High School Rwng teibo krui teini bo jungjal yang songnai rok bo nokni tei rwkai se songui chariwi ma tongjago 108 jona cherairokno yang oborong khebolono thangui nainai kwrui Rwng Swrwngnaini buma bufa eba SMG committee ro tai obo simingya Anaht High School ni headmaster guardian meeting rok hinui tini samani phiaba oro guardian hingke tini
khorok tam thangi chawaikya chelarok siming abono no botini siyo hoka 10 jona phaikya attend nung phaikya Rwng Swrwngwi ni guardian bumabu pharok nei botini obahikino sei pathoka hnibo bo sawi khna rekha phebo o video footage ngkai kirei phebo bo obahikin kok saka 3 jona jaga 10 jona snamboi rekha tai naising naidi wansukui naidi bo bahik gafilota samung tangai tong tai oro tini chererokni kaisa panda tongo robbar phano sande phano phebo oro bo 1400 taka rang manja phebo orang 1400 taka no bo khoros khali hne jeng koktuma saimankha pheba abono jeng kubuida busuk jotei kubui tatal jeng abono khana kiba soni jeng abono cherei chetroi nainai chererokni chamung no khoros khairi hne ro horjangmani pheba tamungni bo orang no khoros khlaiya jeng obo hairokno nainai je Anaht High School Rwngnokni headmaster Nipen debroma bo busuk jotei samung kaham tangai tong jeng obo hairokno nainai buskangni salo naitongdi chayakari puilansing paithajora chini kok tv ni mangphlino video report chini kok tv naidi Mayrum অবস্থা Mayrum অবস্থা নাইদি Anaht High School ni Mayrum je mobile no midamil khai Chariwitongu khesari সমস্যা no naidi orbo tai oron অবস্থা bo naidi he buthuk tabo ang oro khesari jajak mo Mayrum khesari jajak ekdom Mayrum mic khoi dong khoi thanga jodi chererok mono chawi jodi diarrhea mangkha ba je kono kaitha bemar ngai thanga ke obon daito sabo na naiba obo to sar nungbo nagan lak inga mo Mayrum no chance khaiye kobuni jodi Mayrum chari khangro kaham jodi sono chererok niminda milno no chari ton jagongke inga tabo songdane bo tei girei songnani jaga bo tei girei jeng tabuni ni oro office ni filani tei baise jeng piang rong ma sukable jengbo inga mo to singya kong mo hairok tongkhang ke bahai kenai ba sakla salsa visit khlaijanai bele jasai pano gom mo haike mo sari ton khang ke bahai kenai ba chererok nai da buting tongna tining nani khnang nani kun din krei sara hairiba mo o yong thuk thane ka doi ko yong ta একদম খুঁজি থাকছো তাই সে অরণ্য তাবু সার সাও যে অরণ্য সে সঙ্গ নাই তাই অরণ্য বতে অবস্থা গেম মলে অরণ্য সে সঙ্গ কে বতিং হনা বতেব mo phatot kure tanga simai ro mo mati ko yong thuka abon ta sangati sekan ka kam no जों किसा ताबो संमा जागा थांनाय गना किसिङाव फायला दादा थांनांगौ नायदे ओ स्टुडेन्ट ओ सेरेराव Mayrum साइ दङ जों नायनो फारे ताबो यांगो पाजे जों ताबो केसिङाव थांनाय जे अरनि मिदामिल संनाय बरक बायजों नायनाय जे ओ Mayrum no दा सं ना बबनो सं काहामदे संजाक ना हामेदे संजाक ताबो जों नायले सामनाय र दै दंनि बाहाय अबस्था आसा द सागरादि नरगो Anaht High School ni midamil songnai rok da खरक बस नरक संनाय रक खरक नै नरक बो Mayrum no song o je yong gonang buthuk yong chajak ko aboni bagi da bo Mayrum khikena Mayrum busuk balok jaga bo sido busu abara ka song Mayrum na ta songi hi saja borok se abon songa di hin chawong be jong tang khia ko tabung no chungto sungka oroni teacher je headmaster no sungka norok no sungnang mo songa mo si tabuk jodi chererok no norok to bongni koboni songsari kha jodi aboni tei daria bemar kubangma podre pod bohongni bemar manjang mung tongo jonga tini saka roka song songnai ro roka majara mana no a norok sing mani achum mana no hin chaw borok Ika sungo Mayrum no bat khadi ni hin chara sungo tabung nong ni ro le Mayrum to tonga bo hai iko hi sunga tini sung sai ki do nala na hala mo sunga tini puna hin tok rom ko de ya ko rom de mo na mo noro mo hke ton ton khata je kaham tumani bisingni je saikata mono khena ge muti mang ta Mayrum yong chaja butu yong chaja sing bono khidi no bol khi ya gen tei rok ni no bahai no ro tui khai ta kus kure chungi ko dong ni ma si de ka song ko sa ni mang bo sa ni mai bong ma song dam khena ja ka ni kheno head masan sa sakatei jodon sajak mang no kereina apa na adenge singoro thank you kian nani lengana kiro nai di na di ko ekdom thank you khali ko tangkre thank you ekdom thank you khali oro je Anaht High School bu mungle nai di Anaht High School yang tongmani ke bole no
je chamung nungmung ni bisingti ngano hamya ge omo hai khala ye yang kok ni bisingti sing khnawo je general amchani bi chusalayo কিন্তু mo general school no nge to sagra de te khorsana hari singna aisa nang le bahagi songja saga de o mai rang no sa saga nang ta song de rokhnai tar tari de rokhnai tam hin boro le apa no iko Mayrum atene nabno songra di chata kai ko boxi yang kai chung bo ji chong dai ba chung ma chong le ai nung ati ri chung ma chong lai ja an ka hang bai ji chong lai chung chong lai tam chai ma nga nge boro khai kuno ya bono songni satna kati norma songta nge nor ti rokle bahagi ti ro kan ku iko tu am ko si ai nung na amo aju ni kau la norong no o tu sira rang mani her mani aru rang ma bo nini mong kai binarani nini mong tamo sonna mala debor mana nge nor tibo jengjal nge maireng ni bising bo jengjal nge mungsa jaga phon jika hamu yata na ya ta khai ari khai ka hana ta khai to iko Mayrum han nor wai wai sai tombo nya kaham khai jagya sung ba sai to Mayrum khiti di hine no ro khai betar ka wan hine khiti le khai ta khai